Ad nemḥemmal. Ad nemḥemmal i wudem icfir deg yiṭij yettmeẓẓiden am tmes n wesɣar. Ad nemḥemmal i wudem iferrawen yulwan iɣunza baba asemmiḍ. Ad nemḥemmal ḥertadem mi ara d-duxxun yesɣaren, mi ara d-yaweḍ lawan tuɣalin ɣer tesdawit, mi ara ttefriwisen izuḍaḍ ttemyuṭṭafen seg wammas, mi ara d-teggri tizzegzewt deg yigenni atan ihewwel. Ad nemḥemmal i wudem n tlaba feṣṣlent tmeqessin yezger qerrif n bab n wagud umeččim. Ad nemḥemmal almend n tmuqint n wazzu ara yessers yennayer ɣef yemnaren n tzeɣwin. Ad nemḥemmal tagrest mi ara yeg iḍerfan wakal, mi ara tefru zzedwa n izuḍaḍ yunagen, mi ara d-yeqqers igenni ad yerbu deg wakal, seld tagnit ujiḥbuḍ werɛad fell-as ad d-nawi izlan. Ad nemḥemmal i wudem n wusun azegzaw ɣef tturarent tzizwa am tcilmumin tifessasin. Ad nemḥemmal i wudem n yifsan n tayri gemmun mi ttiɣzifen ifurkan yesburkuten tiẓegwa. Ad nemḥemmal tafsut-a mi ara sderwicent texlulin, mi ara sersent urar s ccna i warẓigen, mi ara yefsi wakal amgun tasarest i umzur-is netta d tudert ad gen tayri. Ad nemḥemmal i wudem n lmuja tanilit ara ɣ-yeddun di lebɣi ɣef uzagur mi ara tettett. Ad nemḥemmal i wudem n lmelḥ d walma deg yeftisen ḥercawen ɣef gganen igerfiwen. Ad nemḥemmal anebdu mi ara yinigen ɣer lebḥer imawlan, mi ara yeddeqdeq yijdi am mesfel aneglilez, mi ara tezzenzer tiṭ igenni, netta deg-neɣ yettnezzih. Din i tettibnin tamment, skud tneggi trennu, akken ineggi imeṭṭi, yettfeggiḍ, yeṭṭerḍiq am meldun.